Paman pulas pada sini. Yén kéto kadi rasa penangkil ya i banjar. Mai ka parang ka banjar. Penyah becik matan jagat Kediri. Iya para banjar. Kena dadi para kedini di jagat Kediri. Ngabih kadi linggih dané Gusti Patih. Ini kadi rasa mara anak nanem bersemu jani pembin mat. Mungkin mirip bos. Iwalo bang singa kasih. Yén kéné kadi rasa jano munyin beliné pidan, genting di matan bumi, kebiah parang di matan bumi. Jani paling melah, jani Gusti Patih tadi. Yén menemu ajak dadua lakar berangkat kuwi carané sing dah. Gitu. Jani, jani, jani. Untuk pejalan. Iya, mampu. Yén mula sangkaning manah lastarya bena ngatur ngayah. Sudiné bena kéné matan bumi sing marasa pajalan. Mara mati, bin kasema. Suud kasema bin mati. Jani pang sing akasih. Pang sing lemah bumi, pelemah bumi. Kami dadi cangkir. Nunas lugra titiang Gusti Patih. Duaning kadi sapuniki kadi rasa wong jagat riki jagat Kediri Raja. Titiang pinaka parek jeg bingung ngotak. Turus, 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 ngotak. Oh, iya. Waduh, suatu palicara kadiri. Dalam munyi traktor tinggal. Yo, ayo, yo, tanggaran sepunan busana. Tulus mau kajangan Gusti Patih ing kepengen kadi mangkin. Titiang pinaka para kenduwe yén kadi sapuniki, pikeboh kane muasta jagat duwé kiri jagat Kediri Raja. Terus. Langit. Mara monto bena tangkil dini di Karang Kepatihan. Wah. Wah, iwet kene nurane pariat dewi. Duh, kapan titiang tuna siaga? Giling kadi linggih. Dane Gusti Patih. Pangberat Raden Ragon. Para putri. Telung teleng-teleng ri sampung jerit sira tuat kaya mangkin. Iya, iya. Mantap. Yuan tuan baru dengan sabda petala yayu kaya siapa sira tuan dia? Edut, edut. Yén ring sabda petala cara yén bener. Sabda petala. Oh. Cara Oh, iya. Cang sing ketemu masalah. Seruan tuh. Tawang bengang wis nih. Sing bengang. Atu mara sing ngejang traktor kon mara. Sampai entu sing amah lek bumi gitu. Ungkul ngurus ngarang di puri gitu. Yén sing bener tedun sing parakak kaya. Yén sing bener tedun gitu. Duh, yén sing bener tedun sing parakak. Kalian sama ada hubungan. Apa nih? Silaturahmi ini. Oh, wah, titiang. Oh, ayo, kita empat kuat. Sing ingat apa, rumit sing melah ingat. Hei, hei, hei. Ayo, kita pepajak risana kala sira tuan itu kita pada kanak sapa padahal. Wah, itu, wah, itu lah. Aduh, sing mari bodoh, marah. Lan gimana? Bodoh, lek, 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 apa? Layah pasal. Dunia kene bukan nasi kotak. Mau nasi kotak, sok sing mah. Nyén, Lé. Nyén, raden sing kemana? Oh. Oh. Oh, itu, oh, itu. Kasihan lu kali lagi. Bertiga. Siap, siap. Siap, siap, bener, karena menggadang lagi ini. Makanya tadi pagi. Kena sakit. Mani-mani beliau ada obat sakit kepala, sing sakit nasu. Juga. Bicara ngajak nana iki ngono. Pasti bener ini, pasti. Sampai beda macam. Perempuan anu ngaliang raden. Oh, jangan jadi. Lihat jadi rasa lu. Oh, takut. Itu cuma kalian, hei. Hei, siapa medal aneh, Gusti Mati? Oh. Iya. Wah. Wah, apa kau ingin begitu? Sira tuan tu pada lemah. Kau ingin, kau ingin. Kori, kori. Sing ada jam lah gitu. Ben mani nung ada jam. Ada-ada je punapi je. Kalau ngiring dane kumis nembang alis sing ada-ada. Iya. Ampura tuh nyerap bisa. Wayu nunane pariyatna. Tulus pamarga katiangan Gusti Patih. Waduh, waduh, waduh. Turanto, turanto. Waduh, Turan. Waduh, bulan, bulan, bulan. Turan bulan, turan bulan. Luwih. Tinjau cuma minggu. Iya, iya, muni-muni cara nunas kena cara. Aduh, pikir, wah, tematan dini di jagat Kediri. Nyén bin lakar tunas. Sejabaning dane sané kejaba. Yén beno matur, iya, iya. Ori Widi Kriana Patih. Tunas lugra titiang. Yén dados tunas titiang sampun nika anggén tuntut ring sajeroning adan Palungguh Gusti. Duaning titiang nyunyung kanti linggih Gusti Patih ri depengan adi mangkin. Wadi ngapa sira Kriana Patih? Wijil kayu pakai baru dengan sapa? Ayo. Medal kami mangkin. Menawi satu paucap dulu. Iya, ayo, tanah dulu. Wih, polai. Oh, Bela Patih. Lawan punah jatuh sedana. Wah, semua negara. Nih, duaning dane Gusti Patih Pamoratu Wikan. Ri sampun prasida napak niki punapi mangkin. Iya, iya, iki. Iya, Tuan siksa lari panah ke sini, Tuan. Iya, iya, iki wis masih Waruna Tutan. Sayuwa. Kati atur titiang wau, titiang to geson ngiring katiang akan bonekan saged itu. Tumah Walunata. Yo, yo. Wala yang begitu. Iya. Sing merasa pelalané, no. Iya, iya, mau bener. Ripanah ke sira, Tuan. Sayuwakti, Ratu. Wadian maka Cina dengan anak. Matur dawuh punang aji wisesa. Nah. Sono ya Tuhan dulu dulu. Nah, né ané nyiriang Pandawa iki munyin cicing. Mulun munyin cicing. Maka Cina wiswana mawisesa. Mawisesa, mawisana, apa, apa, apa. Penuh, cara beli, bocah cecah. Iya, iya, Diki. Maka kawenangan sira manusa pada yatna ri dana. Wenang sira Hyang Déwa Betara. Lombok rasa manugraha. Sira iya mawar. Né dini penuh harus teman supeksa. Supeksa. Melang awas ipan penuh penting. Ya bener sing maboya. Patut. Melajah madan peluang, melajah madan pengliakan dari itu. Patut. Apa kuwi di tanah Bali? Loro liak, dudu liak. Ngicai kata-kata. Makejang patut dadi melajah madan pengliakan. Dadi melajah. Dadi kéwala bangun lah, mengapa pengliakan? Yo, yo. Patut. Sing dadi sawah. Sing dadi bener apa? Oh. Iya. Wah, wis maju, waduh. Tiga mereka. Oh, tetap lemah, ya. Bener kan sing dadi? Tadi itu. Kengkeng, kengkeng itu. Meh, meh. Ini nak wani ini. Kelangsang. Ada nak ci. Ini kan bener, kita ngengkeng bumi. Kayu waktu. Iki bendang, bendang medine niki ngiring kajangan. Wah, oke, oke, lu bakal begini. Iwanten. Cingak titiang mriku. Ya, Sobat. Nggih. Ya, jadi tadi ketemu kan itu Mang Dul Desa. Mantrin, nggih. Pangkat yang betul. Ya, bisa. Jelik. Pakaian. Tinggal jejak baju. Tinggal. Ada apa? Tinggal singkupnya apa? Anus, anus, besik. Api awak, api ati bener apa tuh? Betul. Apa ibu kali kan baru sebenarnya aku ini? Siang terus nawang api niki. Awak belum bengkak sing ratu nih. Ngene ratu niki wau kengken itu. Nah, sesanan urip pada ya jadi logika lah. Para awak, para ngapal mantra besik lu, orang atau petara pun awak ada pada petara dini, petara ditu. Iya. Lan petara no, petara tepuk. Hei! Walunata buah kita. Hei! Walunata nyenai. Tonton, tonton, ya, ya, tinggi. Sama apa kata itu? Tunggu juga pada kadang wis pada itu. Yén mirip jani tepuk nyai teka mai ka umah nyai. Baskara Maguna turun marule. Ni sing jadul ya. Oh, bapak kunang pira sakti teka bagi. Rakyana Patih Baskara Maguna pinato tapang wijang ini di jagat Kediri Raja. Lakar mapan jembatan kawisésan. Papan sira tuwata sampun uruh Napi nika? Rika-rika manusia ngalahkan pedang aji wisésa warga. Kéwala marupa wajira muri kali-kali ikang aji sasana utama. Yén ngelar kawisésan. Ngelar kawisésan. Sap, tekén madan satu darma. Ngomong. Iya. Apa tadi lah lama deh nanti ya tuh maka malah kenapa apa kata wali. Ya maka waktu kemudian di kawasan lepas dari jaga. Ah, né patut inget, né patut inget né, Jod. Ada né madan bapa, kasa ibu né madan pertiwi, manggidan nunggil né madan aksara wé. Sayuwak. Masuk foto di dalam ngaji soal itu muang oleh aksara, iya, itu baru terjadi. Wah, kita lihat. Warna kagak teriasana bagus di pekan kita. Manggidan nunggil né madan tri aksara dini di gumi. Cuma ngidang luung né madan. Iya, betul. Wah, omah, marah, iya, maka pengajian aja, Bu. Ah, marah, iya, maka kena pukul kena pukul. Mangke sira taskara bangun. Wiparaya wajib guna jiwa permana. Wah, amat kena betul. Ini bos semua. Iya. Terus, wah, wah, walu mata, ya. Mangke sira taskara bangun. Umat kemarin wis mantep kayak begini. Wiparaya mata. Pira wes di kanan, pada sisi ada. Wah, bodoh nak ada mati. Sira taskara kuda tamu setapa. Jani mau pangede kawisayan di Walu Raja. Ni taskara maguna jani ngemagut ni wala kawisayan turus satu. Ada yang lari jani pengedongo. Pengedongo sisian yang mengejar. Bang Ama ya jeblok. Tapi tu, jadi ada apa? Dak, ah. Wah, iya, Sang Hyang. Wah, lemah. Déwata alon-alon ati pemakan. Wah, kita ayun menang paling. Titiang setata ngapih katelingé Gusti Patih. Mangkin sampun cihan. Gusti Patih mabéla pati ketekin ing jagat niki, jagat niki. Alon-alon Gusti Patih. Aduh, aduh. Wah, barabar geni di angkasa dunia. Mau ngejar pada Ayo, abdi, abdi. Wontenang Gusti Patih sané wau. Yukti matur tamu. Tapi rasa pawisésan Walungan. Yukti. Nuku wisésa sakti sira Walungan. Kéwala ayuwata kita tundaning pariana. Yén titiang sampun ngiring pajangan Gusti Patih nénten prasida ngampi. Ayuwata sumadi. Wali. Wali sira sakara menawan mari sampun. Wonten alon-alon Gusti Patih. Yén kadi sampun. Hei! Baskara makuna bes liun munyi saja cai. Liu. Alika pokita. Merangkul, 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 merangkul. Tulung ibu pemangku. Ika, ika, sawit tiada dengan Sri Yang Ibu Allah. Kulun yang ibu kéwala antek akena yékinanak kalika. Balik kemai wajah Sri Yang Ibu. Apa? Bodoh, bodoh, bodoh begitu. Putri kampung Tiapah Wayu Teja Kasih. Lintang Tawagannya. Soal tiang kali kang lalakan ngeliak lelah miskin. Aman di tanah. Oh, belum yang ibu. Kalau kan cetakan ini gimana bukan? Yatna, yatna, pokoknya. Jangan, jangan tali bersama. Deleng-deleng sira yang kala duduk di prayo, anak tak perlu muaring ngata. Waduh, walah, aku berdiri di sini. Mama punya itu pada apa lu? Langsung pulang Betari. Apa? Aku Batari Pemutih. Ayo! Ayo! Ya! Siwa lawan aku. Ampura! Tonton, tonton, Siwa lawan aku. Lumaris, lumaris, bunga di ujung-ujung mari kanang séta rencana maju. Nama kuat manten pun musuh pesan. Waduh.